Intisar asked me to translate her. She is Intisar Qarain. She is living in West Jerusalem. East Jerusalem. She is a social worker, and she work in center for cultures, a multicultural center. Not multicultural. She's responsible or maybe director for a project, a women project that work with 700 women. 800. 800. 900 volunteer, women volunteer. Okay. في مشروعنا النسوي حاولنا كتير كتير مشاكل، واحنا فكرنا كنساء انه نحاول نلاقي حلول بسيطة لمشاكلنا تبعت اليوم يوم، لانه اذا يلا بلشنا. In their project, there is so many many problem for in their near environment. In near their houses, where they are living, where the people living, and they think so many, so much thinking how to solve these problems. So, even simple problems, how they can solve it. بلشنا بحلول بمطالبة بحلول للمشاكل اللي عم بنلاقيها يوم يوم بالبيئة اللي حوالينا. هذا كان بداية المشروع. شوي شوي عم نكبر، عم نفكر كمان بالشغلات اللي ممكن انها تساعد المرأة كمرأة. At the beginning, they start to thinking about how to solve these problems immediately, and now they're thinking how to make a project that can help women as women in their life. كيف تساعدها من ناحية صحة، من ناحية توسيع أفكارها، من ناحية عمل فعاليات اللي تعملها اندماج بالمجتمع اللي هي فيه. A project for women that can for her health, how to women be more active in their society. اليوم بعد ما قدرنا نعمل تغيير، لأنه النساء هي اللي بتربي، فاليوم إنه لما إحنا بندخل التغيير على حياتها، كمان هي بتقدر تدخل على حياة عيلتها، مش بس إنه التغيير لإلها. They believe that if because there is changing in the society, if they could make change in the life of women, she can make change in when she raising her kids. شوي شوي الفكرة المستقبلية لإلي إنه نحاول ننشر من ناحية وعي للبيئة، وعي للصحة، وعي لدور المرأة بالمجتمع. عندي أمل إنه نصل لعدد أكبر في شرقي القدس. She hoped that she can or they can spread for more 100 women in East Jerusalem and in these issues, in health, society, environment, and another issues in the society. اليوم كان المؤتمر اللي حضرناه اليوم خلاني أتعرف كمان على أفكار جديدة ممكن إني أدخلها على المشروع عندي، اللي ممكن إني أستفيد منها لقدام. In this form of city in transition, I have a new opinion. I go back home with the new opinion that I can make it in my city. لأنه قبل سنتين ال forum كتير ساعدنا لما كان عندنا كمان حضور من البلدية، بلدية القدس، كتير ساعدنا إنه نقدم المشاريع اللي عندنا زي بناء مدرسة. يعني هون اتفقنا إنه نعمل شغلات وعملناها لما رجعنا. In the last, before two forum with the Jerusalem delegation were here, They thinking about something to build a school or another project here in the forum, and in Jerusalem they do it, and they see that is a opportunity to do new thing in Jerusalem. في المؤتمر عم نقدر نحاول، لأنه مش مؤتمر سياسي، عم مؤتمر مجتمعي، عم نحاول إنه نلاقي صيغة تواصل بيننا وبين المؤسسات الحكومية اللي نقدر نحصل شوي من الحقوق اللي عنا. فبتأمل إنه السنة نطلع بنتائج حلوة ونقدر نعملها لسنة الجاي. In this forum is the opportunity to make, and this forum is not a political forum, it is social, for social problems. And for them, this is a opportunity to make the connection between their organization and the municipality to connect and thought together what to do in Jerusalem when they go back at home. That's it.